Et ass elo fir d'zweet, dass den LG ee Yearbook erausbréngt. Dëst Joer ginn d'Fotoen an dësem Sall geschoss. Mir ware bei engem Shooting mat derbäi. Am Prinzip ass et en Dossier, deen d'Konschtproffe maache mat hire Klassen an si kommen Si maachen do e Konzept, si schaffen dat eraus an da komme se am Prinzip alleguerte fir dee Shooting hei ze maachen. Si hunn hir eegen Iddien, ech bekëmmere mech net ëm d'Konzept, dat ass eppes wat si ausgeschafft hunn. Ech probéiere just eng gutt Lut ze maachen an e bëssen dat Konzept ëmzesetzen, wat si virbereet hunn. Also mär hunn Uniforme kritt an mir hunn halt déi heiten T-Shirten ausgewielt a mir hunn eis alleguerten een T-Shirt gemaach. Mir misste lo a kuerzer Zäit hei eng Léisung fannen an du hu mer eis halt geduet als Klass wär et gutt wäiss T-Shirten. Mir hunn dat am Fong als ganz Klass entscheet an eis Konschtproff Madame Sonetti huet eis gehollef. Ech probéieren net ze vill Tuilen ze ginn, et ass net wéi bei engem normale Fotoshooting mat Portraiten an esou weider wou ech meng Ideeën ëmsetzen. Wann ech se ze vill beaflossen, dann ass hiert Konzept dann och net méi do. Ech probéiere just se e bëssen ze dirigéieren, wann ech gesinn, datt et net gutt ass oder net an de Kader passt, wéi dat muss gemaach ginn. Mee soss loossen ech si e bëssen hire fräie Laf. Dat ass e bëssen hir Idee a si mussen se ëmsetzen, esou wéi si et wëllen. Mir hunn dat do gemaach wéinst 4 4. Represent 44 Squad, ass normal hein, jo dat ass eis Klass 4 4, mir sinn do. Also ech war positiv iwwerrascht, well de Fotograf och extrem sympathesch war an sou bësse gehollef huet mat sengen Tipps oder ne? Jo jo. Gëtt alles e bësse retouchéiert, dass et richteg ass an da geet et direkt erëm zréck bei d'Konschtproffen an déi maachen dann de Rescht fäerdeg mat der Mise en page an esou weider.